Sa mga kukdatay. Ano kuk nakikitang na? Pero, ti maramraman na na. Ti basolko garud. Ne, danum mo na, nakalilinaw mo na. Talaga nga lolo ko, nak, okay, ninang. Okay, ninang. Kire. Kire. Apay ya ina? Aman, igatangan ti kukko. Mabibisin na ko. Ko? Why? Nga darakal? Di ba basilang? Ay, kuk mismo? Why? Kuk ka mismo? Mabisbisin na. Kuk mismo, maymaysa, igayan ki, di pala sika gumatang na. Kaya ko nga rod, maul-ulawa ka, mapan gumatang, sika natan ah. Kamay, kaguram na ti mabaonan. Sige na. Inka gayday? Anya, met din ako, kuk mismo? Huwag ko na, mat. Maysa lang? Ulit-ulit, mat. Wan, maysa lang. Anya, met din, oh, siak pa lang gamin, oh. Siak pa lang ti ibaon, nakakabsat kay gurgurigur na lang nga rudan. Banyo. Mailiw kayo siguro nga i-prank ko ninang ko, nabayag mo hang ko i-prank ko. Talok kun tayo, ta, gapu ta siya ibaon na, makita yo ataw. Kok nga ong kargana, gumatang nak ti electrical tape, kita nyo nang yaramidok. Kita nyo, kuyo gunda. Danum ti kargak toy kok mismo nga impagatang na. Kita nyo na punno, danum atoy kakabsat. Tas ti aramidin tayo itapta. Siyempre ti electrical tape. Oo. Kakabsat, kita nyo, kasla kukin niya. O, kasla kukin. Inyo met ni ti kuana, kasla kukin, tayo, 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 kanina, eh. Awa mo, ta, Cherry, mabibisin nak la unay, nagbayag mo lang ngayon niya. Apay nang? Kaya nagbayag ka mo, tang, mabibisin na ka. Ati na, eh, han kun nala, han nga nalamis, inalak ta kuata, di ba, guyik ka? Kung nga, naguyik ka. Nakakok ka mo lang, tata. Mabibisin na ka, may bayag ka. Kaya nagadaya naggatanga, di nak pa'y sentro gumatang. Taon ta sindaan tayo? Awan, di pa'y sentro naggatanga. Ni? Kasla maramraman na datay. Ha? Aw, kasla mat. Apay ki, mali siguro pagraman mo ata, gurigor ka? Ano sa mga kuk datay? Ano kuk mo kitang na? Pero, ti maramraman na na. Kay basol ko garag. Ne, danum mo na, nakalilinaw mo na. Talaga nga lolo ko, nak, okay, ninang. Okay, ninang. Bastos ka, ma, tawang babay, ma. Painom mo na mo, di danum, mabibisin ako, nalakarudan. Da, kay kuk na. Okay na. Kuk na, danum mo na. Sumala ka, ramraman na na. Na. Dugit, dugit ka nga talaga. Kung ka na lang, lulok ko na ka. Okay na. Tawag nga, titi, kuha ka, mabibisin na la unay yan. Mabibisin na la unay yan na. Lulok ko na, malatan na. Baka nagbaliw iti flavor na nako, water flavor. Danum mo gayam. Kaya isu siguro flavor na. Kaya na wala naman na. Kaya isu flavor na ako, water. Ano kaya naman niya, tayo tiro ko mangging ka na umakan. Talaga, lulok ko na ka talaga. Ang babay mo kanya ka, okay naman. Talaga! Wala ka makikita. Ang talaga! Si kulok kok mit ajay. Kok nga? Abay, wala naman na. Danum mat. Ti flavor na kay danum. Wala, di ka raramidin kanya, mat. Ang garo din ki. Pero may kapuhan mo, diba? Na, oh, nahampay nga mo pa gayam nagkajikok na. Ano, ano eh? Oh, maram ka na na. Bisin ako. Okay na naman. Araw ka na. Okay na.